yn adran y Cobiau Cymreig y dosbarth Ebolion Blwydd, ac dim ond 6 sydd yn y dosbarth erbyn hyn, Elid, mae yna ambell i enillydd mawr yn ystod y flwyddyn diwethaf yma y dosbarth, cyn enillydd y Sioe Frenhinol, ac Ebolion sydd wedi ennill dipyn dros yr ha hefyd, bethau dipyn o gysadleuaeth sy'n ni'n meddwl. Felly mae yna safon, fel y ti'n gweud y nifer yn fach, mae'r safon yr heini i ni'n gweld o'n blaenau ni yn uchel iawn. Dwi'n meddwl bysa'r gysadleuaeth yn eitha brwd rhwng y cysadleuwyr yma hefyd. O wir, gwed mwy. Wel, pob un jyst isio cyn enillydd y Sioe Frenhinol, ac fel, siŵr bod ambell un eisiau rhoi cam iddo fo, neu i giro fo, Ac pan i ti'n gweud, yr Ebolion Blwydd, ond bron y bod, maen nhw bron yn ddyflwydd. Yndyn, fydden nhw mis Ionar ar Ionawr y cyntaf yn swyddogol yn Ebolion 2 flwydd. Faint mwy o waith tyfu sydd gyda'r hein wedyn? Bydd rhain yn tyfu nes bod nhw'n 3-4 mlwydd oed, ond fydden nhw'n datblygu yn eiddfedu o hyd. A welwch chi gwahaniaeth rhwng rhai ifinc, 5-6 mlwydd oed, a rhai falle sydd yn eiddfed wedyn nhw 9, 10, 11 mlwydd oed. Mae yna dipyn o wahaniaeth, ydych chi'n gweld nhw'n yn trwchu yn lledaenu. Wel, mae yna dipyn mwy o... Wyt ti'n gallu timlo'i presenoldeb nhw dipyn mwy eto nag i ti gyda'r dosbarth yma? Wel, yn bendant, Ebolion Blwydd yw rhain fath y meirch y dyfodol, a sy'n gweld mae yna just... rhaid chi fod yn ofalus o ran diogelwch, maen nhw'n bywiog iawn, ac chydig bach o gic yn nhw. Eisiau digon o le fyd, mae'r rhain i gyd bron y bod yn dawnsio o gwmpas i gilydd. Yndyn. Pob un wedi cael y cyfle i drotio o gwmpas ar beirniad Daniel Hughes, wrth gwrs Brydfa Ionos. A beth sy'n wych wrth edrych ar Daniel Hughes, mae ei ferch a ei fab hefyd yn rhannu'r un angerdd tuag at A fel dyn ni'n sôn, mae'n bwysig i bobl y ffyle bod yna rhyw dilyniant yn y blynyddoedd o magu, o fagu cyffyle, ac mae un yn rhoi i fywyd i fewn i magu'r ceffyl perffaith, neu pawb eisiau just magu'r seren na, sy'n mynd ymlaen ac ennill y ffair eiaf neu'r Sioe Frenhinol, ac mae hynny'n braf. Wel, unwaith eto wrth i'r Ebolion Blwydd i gerdded o gwmpas y cylch, mae'n gyfle i'r gynulleidfa sy'n mor agos i wirioneddol cael timlad y creadur sy'n o'i blaen. Wel, Declan Davies o Llanelli sydd i fewn yn gyntaf hyn o bryd, wrth cyn enillydd y Sioe Frenhinol nôl yn y ha. Wyt ti'n gweld tân yn ei llyged nhw pan ti mor agos i hyn? O ie, bendant, ydych chi'n gweld, mae'n eitha amlwg. Steppers a Love Island Baby yw'r ebol yma, sydd yn gyntaf hyn o bryd fel am enw. Digon o natur yn rhain. Sy'n gweld, mae'n beryg cael cic na sy'n ni'n meddwl. Ond i fod yn deg ar rhai sydd yn arwain rhain ac yn dangos nhw'n brofiadol iawn, wedi arfer ar cyffylau. Pryd fydd rhain wyt ti'n gweud yn barod at waith? Fydd erbyn ha nesaf falle, y blwyddyn nesaf yn 2024, fydd ambell un o'r rhain yn cael cyfro cesig am y tro cyntaf, ac wedyn 11 mis yw'r cyfnod magu mewn ffordd gestation period i cesig, felly bydden nhw'n gweld ffrwyth hynny tan blwyddyn nesaf, y blwyddyn wedyn.
yr Ebolion Blwydd sy'n cael ein sylw ni ar hyn o bryd. Ac maen nhw ar eu hwchor David o dan ligad craff y beirniad, sef Daniel Hughes o ochrau Llandysil. A gyda'r Ebolion Blwydd mewn ffordd bydd nifer ohonyn nhw yn ddwy yn Ionawr. Ac o ran i gwaith, bydden nhw'n cael eu torri mewn yn weddol fuan? Bydden, fel tair mlwydd oed sy'n ni'n meddwl, bydden nhw'n cael gwaith o ran magu a y blwyddyn nesaf, ond ie, torri fewn. A'r newyddion da, mae'r het i ffwrdd, a'r hosglymau mas, a'r cardiau'n barod. A dyma un sy'n wedi cael sioe arbennig, Declan Davies o Lanelli, yn ennill gyda Steppers, a Love Island Baby. Fel am enw. Bydd eisiau car a throl i fynd ar holl wobre nôl gyda fe. Chwarae teg. A bob un yn heiddiannol iawn heddiw. Chwarae teg, mae'r cyffyle wedi edrych yn arbennig o dda gyda fo. Third prize goes to exhibit 2566. That's Mark Swiston with Llanmorlais Gwynfor. Fourth prize goes to exhibit 25. That's Victoria. Oh, Dex, we're getting fed up of speaking to you. Same here. This ain't my best port of call, but talking. But no, I'm over the moon with what's just happening again. This has been a successful colt for you all summer. Yeah, he won the Royal Welsh this year, and he won a couple of other local shows, medal shows then. And then we turned him away, and I think it's the best thing I'd done was turn him away. To bring him back a bit fresh. Well, you've had a successful affair so far, 2 first prizes already, yeah. But is it a bit more special when it's one of your own? And one you bred as well, you know, it's filling up, but no, thank you very much. Da iawn, boi. Diolch. O breuddwyd unrhyw un sy'n arddangos yw ennill gyda ceffyl maen nhw wedi fagu i hunain, a dyna'r union stori sydd fan hyn. Declan Davies yn ennill gyda Steppers Love Island Baby. Llon gyferchedau mawr i Declan. Class 200, the Yearling Colts baby won by exhibit 2558. Declan Davies with Steppers Love Island Baby.